Nowend zusamme un alles klar soweit. Jetzt spiele mer's Finale von Uncharted, Drakes Schicksal. Viel Spaß. So, beim letzten Mal, ich weiß gar net mehr so genau, wo wir da stehen geblieben sind. Ich glaub, wir waren da wieder vor dieser komischen Kirche und wollten Sully helfen. So, jetzt muss ich überhaupt zuerst nochmal reinkommen. Und gucken, wie die Steuerung funktioniert. Das is immer schwierig, wenn man so eine Zeit lang draußen war. Also eine Woche. Zumindest für mich. Zum Beispiel zielen is ganz schwierig nach einer Woche. Aber gut, jetzt wär die nächste Frage, wie kann ich mich hier verstecken? Okay. So. Ach, shit. Er is schon direkt wieder in die Hos gang. Hon er's gesieh allewei. Halt den Kopf unten! So, do war dann noch irgendwie so Laserstrahl. Wo kam der her? Do war doch zwee Stick, ware doch do. 100% war do zwee Laser Visiere, Ziele, wie auch immer. Das kennt de Sully sin, oder? Also es is, jo. Ja, dann schieße mer dem besser net von hinne in de Kopp, oder? Ah, ach, guck mal, do is noch so Held. Bleib mal stehe, stopp. Halt den Kopf unten! So, ach, alles voll mit dene. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Na, wo bisch du dann? Beim liebe Gott. Oh, guck der mal einer an. Do hat aber einer Luscht uff Krawall. Ach shit, jetzt war's natürlich wieder vorbei. Du bist. Gut, do war aber irgendwie so noch Munition und so Gedöns geleh. Ja, do is jetzt net viel zu hole. So, ich wusst doch, dass do noch so Laserstrahle-Typ is. So, wie mache mer das dann jetzt am beschte? Ja, Sully, kennt ich aa mol was mache, hä? Ach, shit, der hat de Helm uffgehat, ne? Irgendwie, mein Skill-Level beim Ziele, das hält sich immer stark in Grenze, das muss ich jo schon sage, ne? Wo hat's do ewe gepiepst? Gut. So, wie komme mer jetzt um die Eck? Eigentlich misst do noch so e paar von dene. Ah, genau, do links owwe war einer, ne? Do owwe, oder? Wer stöhnt denn do so? Richtig. Sehr schön. So, aber wie kriege mer jetzt do owwe den Held weg? Tja, jetzt hat er kee Luscht mehr, oder was? Feierowend gemacht. Gut, gucke mer mol uff die Uhr. Kurz noch 6, kann mer mol Feierowend mache, oder? Nix, do werd niemand erledigt. Schieße die von hinne? Tatsächlich. Ganz falsch Richtung geguckt. Ach, shit. Bist wohl doch nicht so toll, was? Eigentlich wollt ich in Deckung gehe. Aber okay. Fairer Save Point. Präzisionsgewehr. Abfahrt. Ach, das wär's gewes. Beide mit em Schusse. Sag mol, wo is dann eigentlich? Ach, jo, dann halt net. Ach, ganz do owwe is er. Jo, do hat ich im falsche Fenster geguckt, hä? Als ob der mich mit seiner Pistol von do owwe getroff hätt, ey. Schiss is das. Wow, wo kommt das Ding her? Ah. Sehr schön. Ich seh sie. Wer, was, wo? Wer hat das gesagt und wo? Welche? Also ich weiß jetzt net, ob's de Sully war oder einer von de Gegner. Wenn's aber de Sully war, dann muss ich sagen, dann sag ich doch net, oh, ich seh sie, dann sag ich doch, ach wo. Oder net. Stopp. Das Ding hole mer uns mal mit. So, und theoretisch mischte jetzt hier noch irgendwo welche sin. Wollt nur wo? Sully. Ah, guck mal, do is doch schon wieder der Erste. Komm, geh doch mal in Deckung jetzt. Verdammt! Ja. Gut, aber do is doch bestimmt noch irgendwo so Trottel mit so em Laservisier. Was soll denn? Ich weiß nicht wie, aber die Statue hat die ganze Kolonie und dann noch die Deutschen gekillt. Wow, wie bitte? Keine Zeit. Wir müssen zu der Kirche. Ohne Scheiß. Wenn ich's net gesieh hätt, ich hätt's aa net geglaabt. Wo is denn jetzt die Kirch? Sieht das aus wie Kirch? Gucke mer mo. Kenne mer denn noch irgendwo so e bissje Munition insammle? Ja. Sehr schön. Alles her damit. Alles her damit. Kenne mer immer gebrauche, Munition. Wenn ich jetzt aa noch wisst, wie mer nolaadt. Letscht Woch wusst ich's noch, aber jetzt is e Woch weiter. Ja, wahrscheinlich drick ich gleich 's Falsche und werfe Granat. Ja. Na, genauso hab ich mir das nämlich gedacht. Gut, Nolade wird aa überbewertet. War lang keiner mehr in der Kerch, oder? Verdammt, sie sind überall! Bleib zurück, Sully! Jo, hör doch uff, ey. Du, so fortfliehe die Vögel, als würde die fortfliehe, wenn du die ganze Zeit. Uh, von zwei Stück. Aber ungünstig jetzt. Stopp. Nee. Hör mal bald uff. Das is ja wie bei der Matrix. Ah. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Es werd aber langsam wieder knapp mit der Munition, du. Alter, was sin das dann für Helde? So. Ah, noch e Schuss, die hab ich. Do war aber ja noch so einer mit em Laservisier. Der misst ja eigentlich noch do owwe irgendwo sin. In Deckung! Gut, der war wichtiger. Sehr schön. Sully, schaffst du aa was oder duscht du dich do hinne ausruhe? Keine Ahnung, hinne hinter der Bank. Mich losst er die Arbeit mache und der dut sich do hinne ausruhe. Uff em Bänkche. Uff em Sünderbänkche. Geh mal, du, jo, genau, ziel du mo mit deinem, so, jetzt misst mer nur wisse. Ah, du, nein, fuck. Wow. Nochmo, nein, geh doch in Deckung, du Trottel, geh doch in Deckung. Herrgott, Dunnerwetter noch emo. Is er aber ach. Iwwer Zwerg. So, do war hier noch. Ah, genau. Danke. Jetzt sehn ich den nur net. Oh, do is ach noch einer. Alter, die du sich aber ach in jedem Loch versteckle, oder? Ha, der letzte Schuss hat zum Besatz. Okay. Ah. So, komm nochmal. Ah, nee, komm noch e Schrittche. Noch e Schrittche. Noch. Ach, falsch Seit. Komm, ich hab noch acht Schuss, das muss reiche. Trau dich. Trau dich. Hat das gereicht? Hat das gereicht? Hat das gereicht? Nee. Scharfschützepistol. Ah, shit. Gut, du. Oh. Do wird jo theoretisch genug Zeich rumlieje, ne? Aber ich hab so, das, also, die brauche jo nur e Schuss, um mich Oh, das ist doch ein um mich umzubringe. Von doher dun ich do lieber so e bissel vorsichtiger vorgehe. Und ich versuch natürlich wieder, wie beim letschte Mol in de Zwischesequenze, net ganz so viel zu babble. Weil mer soll ja ach was von der Story mitkriege und vorher is das ja e Storyspiel. Wie runner? Verdammt. Du bist erledigt! Pass auf! So lad mer net no. Geh in Deckung. Ach, Kerl. Ja, jetzt so wieder von zwee Seite, das is doch wieder nix. Was schießt du do hinne rum? So viel Knäppche hat der Controller doch eigentlich net. Do werd mer doch das Knäppche finde, für nozulade, oder net? Ah, is doch R1. Ah. Ja, schön de Helm weggewammest. Ach, komm, bleib stehe. Ich will hier nix sage, aber mit der Maus wär das einfacher. Zumindestens, wenn die Steuerung halbwegs ordentlich umgesetzt wär. Bin ich übrigens mol gespannt uff die PC-Version von dieser Remastered Collection mit Uncharted 4 und Lost Legacy. Bleib doch jetzt mol stehe. Ob do die Steuerung halbwegs ordentlich umgesetzt is oder eher net. Alter, wo kommt dann das jetzt schon wieder her? Wow, das war knapp, glaub ich. Du schießt doch aber jetzt von do unne aa wieder noch. Wo komme die dann jetzt schon wieder her? Das gibt's doch gar net. Wo is denn de Sully? Der hat doch ewe noch do hinne in der Eck gehockt. Hat der kee Luscht mehr? Der in Rente gang oder was? Ja, es hat sich wieder gelohnt mit neun Schuss. Sterb doch einfach jetzt mol, ich brauch dei Munition. Sehr gut. Einwandfrei. So, do is noch so e Held. Versteckel dich doch mol hinter der Säule und dann gucksch mol do ganz chillig de Gang runner. Is der dann jetzt schon wieder an? Ah, do is er doch. Warte mol. Kenne mer do vielleicht so, ja, Ziele. Wo hupst denn der rum? Na los! Er is aa so Gotteslästerer. Wenn mer aus der Bank rausgeht, macht mer Knick. Komm, Sully. Da müsste ein Geheimgang direkt unter dem Altar sein. Wo is der dann jetzt schon wieder? Der saat ach nix, ne? Dass er irgendwie mo Rückmeldung gewwe wird. Ah jo, ich han gehört. Nix. So, jetzt nemme mer mo unser Scharfschützegewehr. Mir han jo quasi unheimliche Skills beim Ziele. Deswege is so Scharfschützegewehr immer gut. Andererseits hat's nur fünf Schuss, ne? Vielleicht wär dann doch so Ding besser. Ne. Kriege mer do noch irgendwo e bissje Munition her? Do war die Geschicht mit de Glocke, ne? Ach, do vorne hupst der rum. Wie is denn der so schnell do vorkumm? Was is denn mit de ganze Gegner gewes? Gibt's doch nicht. Jo, alles runner zu de Leiche. Gut, Leiche. Ich weiß net, wenn jetzt noch Knoche rumleie, sin das dann aa noch Leiche, oder? Kannst du mir sagen, was zum Teufel los ist? Drake wollte den Schatz nicht hier wegschaffen, Sully. Er wollte sicher gehen, dass er hier bleibt. Was? Er ist verflucht oder so. So geht's. Oh, Nate, um Himmels willen. Hey, ich weiß, das klingt irre. Du musst mir einfach vertrauen. Kopf hat. Gut, do scheint jetzt so nix mehr zu leie, was blinkt. Eigentlich is der Nathan Drake hier wie so e Elster, ne? Alles, was blinkt, nimmt er mit. Gleich muss ich mich wieder uffrege, ne? Weil ich muss do de Geheimgang runnerhupse. Und laafe jetzt bestimmt gleich wieder irgendwie Gegner rum, die sich do runnergebeamt han. Oder die genau gewusst han, wo se de Sprengsatz anbringe müsse. Oh, warte. Die genau gewusst han, wo se de Sprengsatz anbringe müsse, für in de geheime Gang zu komme. Kann der so geheim jo net sin, oder? Jetzt gehn mer mol noch do hingucke. Ah, do blinkt aa nix. Gehn mer mol weiter. Eigentlich muss do irgendwann mol Fall komme oder so. Ich wollt ewe schun sage, is das jetzt e Sackgass, awwer wie mer sieht, sin das so Weinflasche. Oder Rum oder so. Gucke mer ener an, die alles uffgewwe. Als weiter runner. Ajo, natürlich. Würd mich mol interessiere, wie's dort rieche tut. Bestimmt so e bissel modrig. Jo, ajo, sin se schun do. De Geheimgang war jo noch zu. Wie sin se jetzt do runnerkomme? Die Elena un se aach, ajo. Sie beide sollten langsam wissen, dass ich auf alles vorbereitet bin. Alter, wie dumm muss ich denn sin, ey. Weg mit den Waffen. Da rein. War so de Trick vun, was weiß ich, Keine Dummheiten, bitte. 1970, 60. Oder sie wird sterben. Gut. Un er sieht, dass er die M4 net fortgeschmisse hat. Nun, entschuldigen Sie mich. Ich bin gleich wieder da. Komm, Elena, mach du. Wie großartig. Ein Meisterwerk. So etwas habe ich noch nie gesehen. Das ist nur eine Hülle. Der wahre Reichtum von El Dorado liegt im Innern. Öffnen Sie's! Bestimmt e gute Idee. Ja, du, de Tode inatme, genau. Scheen die Iwwerreste ingeatmet. Lecker. Ja, des is awwer arg gut jetzt. Adios, Jefe. So wenig Fantasie. Mach ihn, Loren! Steigt er jetzt wieder uff? Navarro, das Ding hat eine ganze Kolonie ausgelöscht. Du weißt nicht, was du tust. Falsch. Ich bin der Einzige auf dieser Insel, der überhaupt weiß, was er tut. Cago en la estatua. Cuidado! Ah, wer ich weiß, guck mol, die is schun groß, oder? Un aus Gold kenne die jetzt vun zwee Leit so. Ihr streitet euch um unbedeutende Schätze. Habt ihr eine Ahnung, was das wert ist? Beim richtigen Käufer? Levántalo! Was nützt dir das halt, awwer wenn du dot bisch, ne? Oh nein, was zum Teufel ist das? Verdammt, was sind das für Viecher? Das sind die Spanier, Sully. Sie waren nie weg. Mein Gott, wenn es die Insel verlässt. Du musst ihn stoppen. Ich geb dir Deckung. Das hat jo beim letschte Mol schun gut geklappt mit der Deckung. Bin ich jetzt? Muss ich jetzt anne runner oder was? Ah. Kann ich schun net äfach runnerhupse? Quasi so. Nee, es geht net. Weil die Pfütz zu tief war un dann e beeses Männche hochkommt. Ach. Haut. Ach, wie eklig kann ma dann sin als Viech. Die Szene war beim erschte Mol spiele schun scheiße. Ich han se awwer schun widder verdrängt gehat, nie dran gedacht. Eieieiei. Nix. Is er dot? Er zappelt doch noch. Ja, jetzt nimmi. Bin ich jetzt irgendwie unter Zeitdruck oder kann ich einfach so mache, als hätt ich unheimlich viel Zeit? Und warum is denn do jetzt Zeitlupe-Effekt? Wo war denn die Trepp? Stopp. Nix. Bleib unne. So, owwe gibt's nix. Ach, jetzt kommen die Trottel aa noch dazu, ey. Als würd's net reiche, dass die komische Monster hinter ihm her sind. Zeit spielt doch e Roll. Theoretisch muss ich sagen, durchrenne geht aa net. Ach. Ich mein, das wär jo machbar, wenn mer in der Lage wär zu ziele. Aber, ne? Ihr wisst jo, was ich vom Ziele halle in dem Spiel. Oder sag mer mol, das hat jetzt nix mit dem Spiel zu tun, sondern eher mit dem Eingabegerät. Los! Och, ihr Leit, wissen ihr was? Ach so, die Granate hat er scheinbar aa abgebt. Dass der net mol was in de Hosesack hätt versteckle kenne. Wollt ich grad so schön 's Granätche do runnerschmeiße und sagen, so, tschüss. Los! Das Dumme is, eigentlich müsst ich jetzt aa mol noch do runner gucke gehe, ob do in irgendeiner Eck was blinke tut. So, du mol e bissel nolade. Nee, jetzt hopp. Kerl, loss dich doch net so ufhalle von dene. Einfach do mol rufgeloss jetzt, hopp. Was? So, der muss weg. Ach, jetzt hätt ich kenne nolade, hä? Das wär bestimmt gut gewes. Oder zumindest Munition insammle. So, und jetzt? Kann ich jetzt druffspringe? Wie springt man? Jawohl! Jetzt du ich mit weg abhaue. Na ja. Muss mer do jetzt die Kipp aus dem Maul falle losse? Ich weiß jo net. Ich bin nach wie vor der Meinung, dass die Grafik für das Alter vom Spiel eigentlich noch ganz gut is. Ich mein, klar, das is jetzt Zwischensequenz, die wahrscheinlich, keine Ahnung, irgendwie vorgerendert is, aber die wahrscheinlich trotzdem Spielgrafik. Was Zufall, ey. Der halbe Hubschrauber kaputt geschoss, aber es hat grad noch so bis zum Schiff gereicht. Oh mein Gott. Martin, los! Was hat er gesagt? Oh. Muss ich jetzt durch das ganze Schiff durch? Ich mein, so wär's irgendwie gewes. In Ordnung. Und danach noch mit so ner dummer Waffe, ey. Du bist tot, Drake. Nee, noch bin ich net tot. Treibt ihn raus! Alter, wo sind do? Wo du bist, bist Da is aa nur Schrotflinte am Start. Schieße die mei Deckung kaputt, das wär natürlich net so nett, oder? Gute Nacht, Drake. Ich erinnere mich. Stopp, jetzt wart doch emol. Vorwärts! Du bist tot. Wo is denn der anner Held? Ah. Vorwärts! Na los! Komm, fahr, fahr, komm zurück. Du bist tot. Ach, jetzt steigt er nimmi uff. Ich krieg. Hat grad wieder gewart, bis ich do. Du bist tot, Drake. Du bist tot. Fall doch jetzt mol um, do. Nolade. Einwandfrei. So. Boostert ihn weg. Tschüss. So, do rechts um die Eck war ja aa noch einer. Ja, ich schieße und der trifft net und der anner, ey Schuss, is er tot. Ach, schad, schon gedacht, wir gehen vielleicht Trepp hoch. Achtung! Er ist da drüben! Ja, ich geh besser mol in Deckung, schon noch der ewe so roter Strahl durchhusche gsieh durchs Bild. Was du bist! Hast du noch mehr? Wie war denn das noch mol? Anneri Waff hat er net am Start, natürlich net. Ich hätt gern een, mit dem er ziele kann. Der ist erledigt. Ah ja, gut, was soll ich denn mache, ne? Wenn er so in der Deckung is und so von do owwe raus schieße dut, so trefft er ne jo net, ne? Schieß! Und wenn er dann raus gucke dut und dann bisch tot. Du gehörst mir. Du bist tot. Na. Schießt! Das war's dann wohl. Ja, aber erscht mol muss ich doch do mol rausgucke. Wart mol. Kann mer net mol in die anner Richtung gehe? Er ist hier. Ich seh ihn. Achtung! Am liebschte wär's mer beide uff eemol. Nix Feuer. Durch die Kist durch, wenn er das zieht. Hä? Das war durch die Kist durch. Schiss is das. Okay. Das Spiel dut cheate. Tot, Drake. Pustet ihn weg. Hammer do net irgendwie so rotes Fass in de Näh, wo mer druff schieße kenne? Schieß! Der ist erledigt. Schon grad uff Schieße gedrickt. Ich kann mich halt ach nicht mehr dran erinnere, wie das so genau war. Kann ich das Ding doch kaputt schieße? Nee. Ach so, do trifft er mich jo, ne? Du bist tot. Pustet ihn weg. Kommt der nochmol? Ja. Kommt der nochmol? Ja. Alter, hopp, jetzt irgendwann reicht's ja noch emol. Danke. Siehsch, der hat de M4. Das Ding will ich han, bitte. Ich krieg dich. Sehr gut. Manchmal kann man ja doch helfe, oder? Ah. Is der abgehau? Is der abgehau? Is der abgehau? Schießt er mich gleich von der Seit ab? Wahrscheinlich. Punkt 1, abgehau, check. Punkt 2, anneri Waff, check. Punkt 3, Munition insammle, check. Punkt 4, sterbe. Abwarte. Okay. Nochmal Munition. So, Deckung bitte. Gut, do leie uff jede Fall aa nochmal drei Gewehre. Wenn mer jetzt so rüber hupse, wie lang dauert's dann wohl bis... Ah ja, fängt schon an. Wer halt mich uff? Wer hat nur geruf? Wenn ich jetzt drüber springe, dann knallt er mich wieder ab. Er ist hier! Du bist tot! Verdammt! Oh. Alter, is do e Loch oder was? Wo kommen die alle gar her? Granätche hat er ja aa wieder ingesammelt. Los geht's. Spring weg, spring weg, spring weg, spring weg. Ja, spring weg, als fort. Immer schee fort. Wenn nix mehr geht, dann hau mer ab. So, von wo treffe die mich dann do überhaupt? Ah, grad wieder weggeduckt im falschen Moment. Er darf nicht entkommen! Danke. Wollt mich schon wieder beschwere, dass er net sterbe tut. Aber er hat dann doch Maniere gezeigt. Ja, was soll ich denn mache? Muss ich doch wieder drüber. Er ist erledigt. Ich hatt eigentlich gedacht, dass er, ach, muss ich jetzt wieder von ganz vorne starte. Alter. Ich hatt eigentlich jo irgendwie gedacht und gehofft, also beides, dass er uff die Kist schießt, so wie hier, und dass ich mich dann in dem Moment wegrolle kann. Das hat aber irgendwie doch net funktioniert. Bitter knapp gewesen. Puste die weg. Je, nee, wie, stopp. Er ist erledigt. Brauchst mir jetzt bei dem Spiel ach net das Counter oder was? So, der wär schon mal fort. Guck mer do mol so, slunzle mer mol ganz bissje um die Eck. Das hat mol gut funktioniert. Weescht, du kannst do druff schieße, uff den, wie du willst. Der trifft dir net. Nur soll mer ener sage, das wär jetzt net geschummelt von dem Spiel. Ne? Siehner, was ich meine? Muss ich den do wahrscheinlich abknalle? Jo, dann haut er ab. Is mir schon klar. Gut, dann kann ich jetzt aber do mol in Ruh insammle. Also, da, stopp. Do war doch noch. Ne. Hier, Munition. Warum kann ich mich net hier so an der Reling vorbei und dann von hinne? Das wär's doch. Ja, so manchmal is er schon e bissel ungelenk. Der hupst zwar überall rum, aber an der Stell denkt er wieder net mit. So. Gut. Hupse mer mol do rüber. Na los, schnappt ihn! Greift ihn raus! Nolade. Du bist tot! Na los! Wegducke, wegducke. Ach, müsse ihr auf mei Deckung schieße jetzt so, hä? Ich glaab, es geht los. Ich seh ihn! Siehner, was ich mein? Ich hon ewe getroff und er hat net getroff quasi. Pustet ihn weg! Mach ich en jetzt. Sitz ich doch wieder in de Fall. Ich krieg dich! Brauch aber lang zum Nolade. Mist! Dem anner han ich in die Wade geschoss, der war direkt tot. Dem do han ich irgendwie in de Kopp un de Hals geschoss. Hab ihn erwischt! Geschoss und das hat den relativ wenig tangiert. Schieß! Pustet ihn weg! Alter, hopp, wie lang, wie viel vertreten der? Du bist tot! Treibt ihn raus! Los geht's. Auswärmen! Nee, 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 es geht noch net los. Jetzt wartest du erscht mol, bis du wieder Farb siehst. Das war's dann wohl. Pustet ihn weg! Das war's dann wohl. Wohl doch nicht so toll, was? Ach, die Szene war beim erschte Mol schon scheiße und die is net besser wor seitdem. Das muss ich jetzt grad mol sagen. Ist da drüben! Seit 2 Johr is die net besser wor, die Szene. Da. Ja, so wie der eine Professor, den ich hatt. Ne, der hat jedes Semester hat er sich über die Studente beschwert und hat gesagt, seit 20 Johr dun ich eich das jetzt schon erkläre und noch immer kennen er's net. Bei dem is irgendwie völlig vorbeigang, dass do jed Johr annere hocke. Gut, jetzt kann er abhaue. Ach du, wie soll denn das gehe? Durch alle Bää quasi durch und jede Container statt de Kerl zu treffe. Wenigstens die Musik gut. Ich kann e bissel leiser sein, warte mal. So. Munition, ha jetzt ingesammelt. Haltet ihn auf! Nix, der werd jetzt net ufgehall. Werd jetzt gestoppt. Ja, Ja, das kannsch vergesse. Du musch einfach warte, bis du owwe wahrscheinlich beim Hubschrauber bisch uff de Landeplattform, dann tut dich de Wind wegblose. Ich krieg dich! Achtung! Ui. Schießt jetzt mei Deckung wieder kaputt. Ach, Kerl. Das is mei Deckung. Ich schieß deini doch aa net kaputt. Das is einfach net, wie sagt mer, kee Sportsgeist. Net fair. Geschummelt is das. Wie so e kleenes Kind, das was schwierig is. Machst du annere Leit Spielsache kaputt. Schnell in Deckung. Ich hatt ewe eigentlich gehofft, dass der Kolleg do hinne schon tot is. Dann wär der anner nämlich bestimmt wieder weggerannt. Ach, aus meiner Sicht han ich getroff. So, von doher, der is tot, Spiel is rum, tschüss. So. Tun mer noch e bissel Munition insammle. Nolade, jetzt han mer grad Zeit. Jawohl. Ach, guck mol do, zwee Stick. Han ich volle Munition, das brauch ich gar net, schad. Oh. Muss ich jetzt wieder von ganz vorne anfange, oder? Ah, nee, Gott sei Dank. Ah ja, gut, ich han das Ding so selten in der Hand, do muss ich erscht mol gucke, wo Dreieck, Viereck, X und Kreis is. In Deckung. Ach nee, net in Deckung soll ich gehe. Herrgott, Dunnerwetter noch mol. Manchmol is er awwer ach e bissje voreilig. Übereifrig nennt mer sowas, ne? Mist! So, jetzt würd ich gern die Deckung kurz wechsle. Weil die anner is nämlich gleich im Arsch. Alter, der lebt ja als noch. Ja, kannsch ruhig vorbeischieße weiter. Och hopp, jetzt komme se do owwe ach noch mit Raketewerfer, oder was han se do am Start? So geht doch mei Deckung kaputt. Ah, haut er ab. Sehr gut. Dann kann ich do vielleicht in Ruhe nolade. Munition insammle. Du entkommst mir nicht mehr! Jetzt bist du fertig, mein Lieber. Elena! Ajo, geh hinner de Ölfässer in Deckung, du Trottel, ey. Do krieg ich doch eener zu viel. Oh nein. Mir. Jo, die sehn wohl ach so scheiße do owwe. Jetzt weiß ich nie, was ich do mache muss. Du bist tot, Drake! Jetzt wart ich mol ab mit dem Totsin. Nee! Das is wieder so clever Geschicht, ne? Rolle und in Deckung gehe uff die gleich Tast zu lege. Du bist tot, Drake! Jawohl. Ey, ich han die richtig Tast gedrickt ewe. Ach, ich han uff Dreieck gedrickt allewei. 100% han ich uff Dreieck gedrickt. Okay. Sogar 1000%ig han ich uff Dreieck gedrickt. Okay. Ja, schieß nochmo. So, in Deckung. Kann ich das Ding noch kaputt schieße? Nochmo. Genau, jetzt krieg ich dei Schläh ab. Sauber. Nee. Alter, lass dich doch net so mache. Komm, geh in Deckung. Is kee Deckung mit, du. So. Stopp. Du bist tot, Drake. Loss dir gern de Vortritt, wenn du so net brauchst. Ich hab dich. So, muss ich mir mol direkt inpräge, wo die ganze Taste sin. So, jetzt komm, du doch mol ausweiche, mach mol die Deckung hoch. Du kannst das doch besser, du hast doch ewige Zeit. Nix. Ach, ich han wieder uff Dreieck gedrickt. Gibt's do eigentlich irgendwie Vorgab, wann mer do uff Dreieck dricke muss un wann net? Also, net is jetzt vielleicht, also, dass mer immer zuerscht uffs Dreieck un dann was auch immer. Ja, ich glaub, das is schon immer relativ gleich. Also erscht gibt's wieder mol Schlag mit dem Viereck un dann kommt direkt hinnerher das Dreieck un wenn du halt e Millisekund zu spät bisch, dann hoscht du halt gelitte. Fertig. Jawohl, ab in die Kronjuwele rin, du. So. Das is awwer gut, oder? Bleib leie. Geht er weg. Elena. Ich hätt em doch direkt de Kugel in de Kopp gejagt, do wär die Geschicht gess gewes. Okay. Elena. Komm her. Schon. Kannst du stehen? Schon okay. Gut, komm her. Mir geht's gut. Alles okay? Schwatz net. Oh, Nate! Achtung. Ob das jetzt schon fertig is? Adios, Mistkerl. Ja, das is ja blöd, ne? Was ein Schatz der Art bei. Nee, krieg ich dann, oder? Hoffentlich is do schön tief. Oh Mann. Oh. Hey. Was für ein Tag. Ja, ja, Welt gerettet, das Böse besiegt. So wie immer. Wirklich? Ja, schade nur, dass wir am Ende leer ausgehen. Naja. Bist du wirklich leer ausgegangen? Guck mal, was nur neben dir steht. Ich konnte eine Kleinigkeit retten. Wohl der Hauptgewinn. Hier, ich dachte, das vermisst du vielleicht. Danke. Ja. Ihr habt vielleicht eine Vorstellung von Romantik? Guter Timing. Sully! Wow, du siehst scheiße aus. Und die anderen erst. Habt ein Boot? Wir haben schon eins. Ja, ein großes. Das hier finde ich besser. Sully, du bist ein verdammter Teufelskerl. Die Piraten, von denen ich's hab, brauchen's bestimmt nicht mehr. So, geht's an. Geht's direkt im zweite Teil weiter, hä? Kann ich mich ach so direkt nimmi dran erinnere jetzt. Gab noch irgend so komischer Teil, wo mer irgendwie so im Schiffsfriedhof do rumhupse musst, awwer weiß ich nimmi, was für einer das war. Es gab noch irgend komischer Teil, wo mer in so ner, keine Ahnung, Eisstadt oder so rumgehupst is. So, das war's mit Uncharted Drakes Schicksal. Ich hoffe, ihr hattet viel Spaß. Bitte lasst mir ein Like da unterm Video. Bitte abonniert meinen Kanal. Und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.